Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa nāma sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, so dhammopajayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, so dhammopajayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, Idampi pūjitaṃ dehiṃ mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhiṃ ānāmañcaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvānīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvānīsamātero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvānīsamātero mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvānīsamātero devamanussapūjito. Dodhaṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvānīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvānīsamātero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvānīsamātero mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvānīsamānāmaṃ indanevāsabyāmakā. Manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvānīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ dehiṃ mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhiṃ ānāmañcaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvānīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvānīsamātero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvānīsamātero mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvānīsamātero devamanussapūjito. Dodhaṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvānīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvānīsamātero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvānīsamātero mama sīse ṭhapetvāna. Jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvānīsamānāmaṃ indanevāsabyāmakā. Manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvānīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ. Idampi pūjitaṃ dehiṃ mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhiṃ ānāmañcaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe kodhaṃ vinassantu. Dīvānīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Tejasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvānīsamātero ye ye passantu maṃ piyaṃ. Te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvānīsamātero mama sīse ṭhapetvāna. Mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvānīsamātero devamanussapūjito. Dodhaṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabalaṃ pūjessanti. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janabalaṃ pūjessanti. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero, devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero, mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vanattante narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvādasamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvādasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Dvādasamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvādasamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvādasamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvādasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvādasamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvādasamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvādasamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanattante narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvādasamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvādasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Dvādasamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvādasamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvādasamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dvādasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dvādasamāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dvādasamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dvādasamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vanattante narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave. Dvāruṅkhe rājādhitā sabbe koṭaṃ vinassantu. Dvādasamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dvādasamāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Dvādasamāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dvādasamāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝဠိဇ ရှင်သီဝဠိမထေရ်သည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို ပ bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့။ ထေရဿ ရှင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပေးရာ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သောရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ tassa ထိုရှင်သီဝလိမထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင် အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများပုပ်လူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သောမထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် jambudīpamaṇḍale မန္တလေး န ဇမ္ဗူဒိန်တွင် အဝနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် sukhaṃ ဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဿ သီဝလိထေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kassānubhāvena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakaṃ ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā puriso itthisa လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း မဟာလဘံ ကြီးစွာသောလပ်သတ်ပကာကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့ သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလဘံ လာ်လဘအများပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုရှင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေးရှင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား၊ ထေးရှင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ တန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာ ဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ ရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇရိတံ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမြဲဒေါသကို ဝိနဿန္တု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိထေးမြတ်သည်လီ မဟာလဘံ ကြီးမြတ်သောလာ်လဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလဘံ ခပ်သိမ်းသောလာ်လဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဿ ရှင်သီဝလိထေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရခ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိမထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သောထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုရှင်သီဝလိမထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Padantu ဆိုကြည်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ padantu ဆိုကြည်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် padantu ကြည်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိ စ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သေသေဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasā maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကိုပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroggera jhātijā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, maṇḍatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mandā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroggera jhātijā sabbe kodhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ mahāthero mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ mahāthero mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāmeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjithanti. သီဝလိစ mahāthero mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သ သီဝလိစ မဟထေရော ye ye passantu māmpiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟထေရော mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu mampiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu mampiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, Te te pattantu mabbhiyañjanaparaṃ pūjittanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito noraṃ bhejayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mabhiyaṃ te te passantu paramaṃ janaparaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ manussapūjito iddhimālabhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave dvārogarājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mabhiyaṃ te te passantu mabhiyaṃ janaparaṃ pūjissanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito noraṃ bhejayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mabhiyaṃ te te passantu paramaṃ janaparaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ manussapūjito iddhimālabhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave dvārogarājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu mabhiyaṃ te te passantu mabhiyaṃ janaparaṃ pūjissanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito noraṃ bhejayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော Dīvalissa ရှင်သေဝလိ မထေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့။ Therassa ရှင်သေဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇာ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဇာ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ဋ္ဌပိတဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဗူဒီပမန္တလေး မန္တလေးန ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မန္တဂါထာ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဇ သီဝဠိဌေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကဿနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ပာယ်ကို ဘဝဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ဌေး ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား၊ ဌေး အရှင်ဘုရား၏ ဝဒနံ ဆင်းတော်သည်၎င်း၊ ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာ ဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမျက်ဒေါသကို ဝိနဿန္တု ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိဌေးမြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် ဘဝဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဇ ဆင်သီဝဠိဌေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဇ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင်အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေတေ ထိုထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ရှင်သီဝလီရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သီ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍate ဇာဇယော maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုထေရ်ရှင်သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို raho ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီ မဟာထေရ ထိုအရှင်သီဝလီမဟာထေရ်မြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito itthī mahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာဃာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Therassa အာနုဘါဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါနံ စံမုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသ ဗြဟ္မကံ မနုဿပုရိသော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒေတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Therassa အာနုဘါဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပဒံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာဃာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Therassa အာနုဘါဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါနံ စံမုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသ ဗြဟ္မကံ မနုဿပုရိသော ဣဒ္ဓိမာ လာဘံ ဘဝိဿတိ။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ နာနာဒေတိ ဝရံ ဝရံ ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ဒေတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ။ ဝဏ္ဏန္တံ တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမရှံ ဘဝေ ဘဝေ တဝ ရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု။ သီဝလိဇ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Therassa အာနုဘါဝေန သရဟောတု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနပဒံ ပူဇိဿန္တိ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါနံ မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ အာဃာလဘံ ကရောတု မေ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Therassa အာနုဘါဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ။ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေတေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနပဒံ ပူဇယန္တု။ သီဝလိဇ မဟာထေရော မမာသီသေ ထပိတဝါနံ စံမုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တာ သုခဝဟံ။ သီဝလိဇ မဟာနာမံ ဣန္ဒနေဝသ ဗြဟ္မကံ မ Manussaṃ puriso iddhībhimalābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ နႃႇၼႃႇ တေႇတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi phūsitaṃ တေႇတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ. ဝဏ္ဏံ ဒန္တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမဇ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရႃႇဇာ တိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ ဢနုဘာဝေန သရာ ဟောတု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗလံ ပိုစိသန္တိ. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ မဟာလၢဘံ ကရောတု မေ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနမံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ ဢနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနဗလံ ပူဇယန္တု. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန စမ္ဘုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တံ သုခဝဟံ. သီဝလိဇ မဟာနမံ ဣန္ဒနဧဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿံ ပုရိသော ဣဒ္ဓိမဟာလၢဘံ ဘဝိဿတိ. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ နႃႇၼႃႇ တေႇတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi phūsitaṃ တေႇတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ. ဝဏ္ဏံ ဒန္တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမဇ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရႃႇဇာ တိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ ဢနုဘာဝေန သရာ ဟောတု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗလံ ပိုစိသန္တိ. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ မဟာလၢဘံ ကရောတု မေ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနမံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ ဢနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနဗလံ ပူဇယန္တု. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန စမ္ဘုဒိဗမန္တလေန ဇယော မန္တံ သုခဝဟံ. သီဝလိဇ မဟာနမံ ဣန္ဒနဧဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿံ ပုရိသော ဣဒ္ဓိမဟာလၢဘံ ဘဝိဿတိ. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ နႃႇၼႃႇ တေႇတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi phūsitaṃ တေႇတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ. ဝဏ္ဏံ ဒန္တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမဇ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝရုက္ခေ ရႃႇဇာ တိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ ဢနုဘာဝေန သရာ ဟောတု ပိယံ မမ သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗလံ ပိုစိသန္တိ. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောရဟော ပစ္စယာဒိနံ မဟာလၢဘံ ကရောတု မေ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇာ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇာ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇာ မဟာနာမံ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussānaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇာ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇာ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇာ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇာ မဟာနာမံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Cerasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇာ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇာ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇာ မဟာနာမံ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussānaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိဇာ မဟာလာဘံ သဗ္ဗလာဘံ ဘဝိဿတိ။ Cerasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိဇာ မဟာထေရော ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇာ မဟာထေရော mamāsīti ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇာ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောအမည်ရှိသော သီဝလိဇာ ရှင်သီဝလိ မထေးသည်လီ သဗ္ဗလာဘံ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို ဘဝိဿတိ ဖြစ်စေလတံ့ ထေရဿ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် မမ အကျွန်ုပ်အား ပိယံ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုရှင်သီဝလိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယေယေ အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahatthero ကြီးမြတ်သော မဌေးတစ်ပါး ဖြစ်တော်မူသော Devalisa ဆင်သေဝလိမဌေးမြတ်သည်လီၤ mama ကျွန်ုပ် हि သည်သေ ဦးခေါင်း ရတနာ မြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး၌ ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂာထ မန္တန်တို့သည် sukha ဝတ်ငါး ချမ်းသာကို ဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော နာမရှိတော်မူသော Devalisa သေဝလိဌေးသည်လီၤ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သေဝလိဌေး၏ အစွမ်း အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော inda devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussa ပုရိသ iddhija လူယောက်ျား လူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ် ပကာကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့ၢ်သတည်း။ Devalī ဆင်သေဝလိမဌေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်း ဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သေဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့ၢ်။ Bhante ဆင်သေဝလိ အရှင်ဘုရား te အရှင်ဘုရား၏ vannaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dandaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကျောင်း၌ rājādhidhā ရုက္ခစိုး နတ်သမီးသည် rakkhatu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမြဲဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ် हि ānā အာဏာစက်သည်လီၤ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Devalisa ဆင်သေဝလိဌေးမြတ်သည်လီၤ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့ၢ်။ Therassa ဆင်သေဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရခ ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Devalisa ဆင်သေဝလိမဌေးမြတ်သည်လီၤ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သေဝလိမဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့ၢ်။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော Devalisa ဆင်သေဝလိရဟန္တာသည်လီၤ mama ကျွန်ုပ် हि သည်သေ ဦးခေါင်း ရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နေပြီး၍ Mandatejā sayo မန္တန် ထက်မြက်သော မန္တန် အောင်အပ်သော မန္တန်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထို ထီးစင် သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲ မပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ ၏ ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို raho ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီမဟာထီးရော ထို အရှင် သီဝလီမဟာထီးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ ပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေ သတည်း။